Halo guys, kita mau unboxing blender. Apa ya? Tadi tuh aku dikasih sama temen aku. Pokoknya setiap kali ya guys. Ini ada pilihannya. Jadi kalian mau Lumi, buku Lumi ya Abby, Joy, Baby atau Mila atau yang secret guys. Aku sih maunya buku Lumi ya. Pasti buku Lumi, pasti buku Lumi. Buku Lumi kan benar. Nah, kalau ini ada gambarannya. Daripada buku Rumi mending Bu Natalia. Hah? Siapa Bu Natalia? Bentar dulu. Ada apa ini? Roblox lah. Ini gambaran aku, kok dia bisa tahu. Terus kayaknya stiker deh. Aku udah tahu. Bukan. Ini ada kayak gambar-gambaran gitu, kayak kartun Lumi gitu ya guys. Ini ada pelangi-pelangi, alangkah indah tuh. Apa lagi? Ini ada nama Emma. Terus kita dikasih kayak duli-duli gitu. Ini kayaknya belum diselesaikan sama dia, ya udahlah. Ih, lucu banget stiker. Kan udah aku bilang pasti ini stiker. Emil adekku. Kelihatan lagi. Udah habis.